Kada na flaši vina stoji naziv Pro Anima, sigurno će vašu maštu zagolicati kakvo je to vino koje je namenjeno duši. Ovo vrhunsko belo vino kompanije 13. jul plantaže možda je manje poznato vinskoj publici, pa evo prilike da ga bolje upoznamo. Pinot Blanc je pokazao da Ćemosko polje kao najtopliji, najsunčaniji vinski region i vinograd koji baš u nekom delu svoje hladovine, da je najviše vrhunskih belih sorti, imamo na mikrolokalitetu Tuzi, da će to sunce u stvari prijeti jednom ovakvom budućem vinu, odnosno tom sortnom karakteru. Pinot Blanc je prvo od svih premium belih vina krenuo, da kažem, u neko probijanje te barijere da Crna Gora i Ćemosko polja nisu samo poznati kao zemlja vrhunskih crvenih vina, nego i zemlja belih vina. Pinot Blanc već po boji vidimo da je za nijansu tamniji od Malvazije, prosto to mu i jeste karakter, i na samom mirisu je skroz drugačiji. To je vino koje je pre svega ne odlikuju neke raskošne arome. Ova berba 2018 se malo razlikovana, jeste aromatičnije, ima dosta tog voćno-cvetnog karaktera. Naći će mnogi tu malo mirisa suvog grožđa, smokve, zrele jabuke, pečene kruške čak. Međutim, sve su to diskretne note ukoliko poredimo sa Malvazijom. Ono što odlikuje Pinot Blanc je na robustnost, je na potentnost vina kada vino stavimo u usta i ta njegova punoća, suvo grožđe, suvo smokve, zreo ananas, tropsko voće, upravo čini njegov karakter. Alkohol prosto kod jednog mladog vina se topi kao med i nemamo ni gorčinu, ni ljutinu, iako imamo malo viši stepen alkohola u odnosu na neka druga bela vina sa ovog podnevlja. Pinot Blanc pokazuje tu svoju robustnost i u stvari pokazuje da ovi mikrolokaliteti na Ćemoskom polju koje sam nabrojao apsolutno prijeju. Još kad u to uklopimo berbu 2018, koja je zaista bila jedna jako dobra berba naša za bela vina i gde će bele sorte i bela vina iz te godine berbe napraviti još bolji putokaz da plantaže nisu samo zemlja crvenog vina i Crna Gora, nego imamo zaista vrhunsko belo vino, a pored Malvazije, Pinot Blanc je upravo to vino koje karakteriše i podnevlje i samu vinariju plantaže 13. Za kraj, ono što smo karakterisali, radi se o imenu koje je jedno od dva vina koje imamo u premium segmentu. Ovo je Pro Anima u prevodu za dušu od Pinot Blanca. Pored toga u portfoliju plantaža imamo i Pro Animu kupaža Chardonnay Sauvignon Blanc.